O tala bro. Aga bo gari sabo paising khe ja. Abo no jata abo paising khe na gari. Ha? Purben na koi. Purben tongo abo ma. Khrai khrai kosto wngkha sambaio. ওখানে গেছে তো। আচ্ছা। ওখান তো এসে না মানে বিকালে আইতা স্যার, 4টার সময় এখানে হের লগে আমরা থাকি। ওখানে আমি গিয়া বিয়ে করে দিব। হের লগে আমি কাজ করে থাকি। না, না। এই লাগে স্যার, আমি ফোন করে ওখানে আছে, সবাই আছে। এই তাই না? ওখানে হের লগে ইয়ে হইছে, কালকে পরশু দিন এক সপ্তাহ ধরে আমরা ফোন করে তারা জানাইছি যে আমরা অসুবিধা হইতেছে, কারেন্ট নাই, এখন তো ও নাই, তারা কোনো কথাও শুনে না। আজকে ওটা কাজ করে গেছে গা, পুরো হইয়া দিছেও না। এ মানুষ তো লাইন না থাকলে কষ্ট তো, ভাত খাইতে লাগে, কিছু করতে লাগে। তারা কো ফোন কইরা। Sir, chwngno bebosta khaiwi 43 ni chwngno jio kisa. Abo bo mai nai je mai muchungo kaisa likhito dorkhasto. Aw, likhito chwng. Abo ridi, abo jebhabe norok nai, abo dikhe khe ridi. Kami ke 46 current phasi tongya, bo chini 46 bai, bo 47 bai, 1 mile jaga o sa. Mamo bara bo thai. Je nwng kok sama sir, je labour rok bai ang rwgwi se wak phitwi sa line chole tongo. Hwnkhe bro le siya, buktwi jaga, buktwi jaga. Are sir, nwng bo kok bisi di. Nijer bola aram kore, boya gumai to na. Chwng aswk gorib borok, koi din ning kok khai tongnai ba, nono waisuk sanai ba, chwng onek bar nono request khai kha, current khai ga de, current. Yate amar kok. Are chwng tabuk ration chwng ma se able, ration mairung ma se able chwng. Are nwng ba daily daily no khna rinai, suini rinai, amo he kok samle. Nwng to puthi bai hwn saka, boro line, short line to hwn saka, tiya sa short line thwi kha hwn saka. Nwng hai kok tatal samo hwn ya, nijero nijero boro. Baba, nono bare bare request khaio. Sir, chini thani o lekha pora khainai bo kwrwi, lockdown e school bo ma thangya. Para o chwrai phano lekha pora khainai tongo, lekha pora bo ma khaiya. Hingkhe current ni se chesta khaidi, bebosta khaidi. Kok bang ta sa songdi. Kok bang saya mani namo. Nwng hai daily daily nwng ba salo rinai, salo. Nwng hai.